ég myndi vilja sjá hérna, einstaklinga sem að hefðu master í hagnýttri atferlisgreiningu sem getur komið inn og væri að styðja við starfi bara strax í upphafi, til dæmis upphafi skólgöngu barna, þannig værum að koma í veg fyrir hegðunarvanda og námsvanda seinna meir. Við værum bara strax að nota árangursríkar aðferðir og vinna með börn og einstaklinga með hérna, uppbyggilegum hætti.